Yma ynghylch y Defaid, mae Pencampwriaeth y Brydau Mynydd ac Ucheldir Pur a'r Brydau Mynydd Cymreig yn ben a'i gilydd ac ni yn symud nawr yn nes at y prif Pencampwriaeth Adrian Robert. Wel, yndan, dyma nhw'r boes mynydd yn cystadlu yn ebyn y gilydd ynddo. Ni nawr yn dod nes i'r prif Pencampwriaeth. Tri parn neis yn blaen ni fama nawr. Mae'n hyfaf fel da ni'n symud ymlaen yn y dosbarthiadau, da ni'n gweld a da ni'n chwnu peth allan a da ni'n symud ymlaen. Fel mae para i'w weld yn dipyn gwell nawr, dydy? Anes fi Robert o Gorwen fyna gyda'r Defaid Mynyddion Cymreig. Bryd mi yn niferus y sioe yn reiddiol ddoe, a rhain yn illodd y llynedd y bryd yma. Par neis iawn, arbennig. Maen nhw'n danos yn dydy, maen nhw fel bryd, tydyn nhw'n disglirio yn y cilch mae bora yma, maen nhw'n edrych o dda. Ond mae fan nhw i licor glitter. O ie, wel maen nhw'n sheino yn dyn nhw, maen nhw yn sefyll mas. Maen nhw'n sefyll ar ben eu hunan. Dyw'r ddoi fach sydd yn arwen ddim yn gorfod dala rwy'n ma, wi ddim yn gwybod ydyn nhw wedi cael eu treino'n dda cyn dod, ond maen nhw'n sefyll yn naturiol, maen nhw yn dala dylygad gyda'r glitter wedyn ar ben hynny, ie. Ond y pwynt ydy, maen nhw yn sheino ar rheina, a gweud y gwir wrth ti Mynydd fydde'n mynd â hyd y fi eddi. Reit, iawn. Stocfen o fri yn fan'na yn dal nhw'n dda hefyd. A wedyn, sifio tiroedd y gogledd o iddo Caris Lloyd, Glanrhyd, Sir Gar fyna yn yr ail safle ar hyn o bryd, a wedyn yn y pen draw mae gyda ni Aled Roberts a Bernodrwydd y Trallwng. Adrian, mae fan wedi gweud y Defaid Dion, beth amdano ti? Dwi, ar y funud fel wydd edrych ar y Tom y byr yna, diolch yn tynnu lygad wrth y par Dion. Dwi'n meddwl bod yn hoffi, dwi'n hoffi'r ei chanol, ac i ni deimlad bod Tom yn hoffi nhw hefyd, so, ond eto, dark horse, yr rhai Dion efallai, ia? Ie, falle wir. Ond wedyn... Am yr ail mlynedd yn ylynol, yr Defaid Dion Cymreig yn gwneud gwneud hi. O'n i yn mynd i weid fyna bod y licor o bethau bach mwy trwm falle, ond nag e. Na, rhai ysgafna yn y dosbarth yn mynd â hi fan hyn, y Defaid Dion Cymreig. Wel, Anes, llongyfarchiadau, tiol. Siwr wyt ti'n teimlo? Hapus iawn. Ie. Mae'n dipyn o gamp, yn dwi e? A tro cyntaf i ddod i ffeiriadio hefyd. Tro cyntaf dechrau ar y brig? Ar y brig, ie. Ddim eisiau gwell na hynny, os e? Nag oes, dim gwybod. Dwi'n siŵr fe wedi mynd nôl yn hapus iawn heno. Byddaf. Llongyfarchiadau môr iawn i ti. Diolch. Ag ei dad hefyd am helpu. Diolch ti Mynydd. Da iawn, Brian. Da iawn.